Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin liɛŋ kɛ lɛri kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn mɛn banɛ liŋ kɔdɛ lat rɛy. Rɛy nhial mi ci jiɛn rɛy wec kä Addis Ababa, rɛy wec kä Mekelle. Jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä rɛy ruacɛ mɛ mi yɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel. Ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛn yɛn kiɛ ku subscribe kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn ba nöŋ kä kɛ thok nɛn ti naath ɛ dee kɛn a cu. A banɛ lɛr dan tuɔɔk kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä tukdɛ ca lat ɛn ɣöö nhial Ethiopia cɛ yak rɛy wec kä Mekelle. Ca lat ɣöö jɛn jiɛnɛ kɛ thaa 14 mi tekɛ wäl ala thaa 2 kä Ethiopia. Jɛn ca lat ɣöö jiɛn rɛy wec kä Addis Ababa mi cɛ jiɛn ɔ cɛ wee lo̱k wee nyuur rɛy wec kä Mekelle Alula Aba Nega International Airport. Kɛ thaa 14, thaa 2 kä Europe kɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa cuɛ gua̱a̱th in nyuur ɛ thi̱n mɛn derɛ nyuur thi̱n. Wa cuɛ jɛ cu bay kiɛ kɛnɛ jɛ cop. Ɛ cu rɛy nhial ɛmɔ cuɛ cu ɛ nyuur ɛ lam mi yak. Ca lat ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn rɛy nhial, thilɛ ram mi ci buɔt ciɛ jek rɛydɛ kiɛ thilɛ ram mi ci li̱w. Kɛn nɛy diaal ɛ kɔn tin te rɛy ria̱a̱y ca lat ɣöö kɛn diaal cikɛ kɛn ɛ thilɛ ram mi ci riɛk ɛ jek kiɛ ci riɛk ɛ penikä. Riɛk ɛmɛ tuɔɔkɛ pan ɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛ rɛy nhial diaal tin jiɛn rɛy wec kä Ethiopia kiɛ rɛy rol kä Ethiopia kɛ rɛy nhial ti la kɔn a guic. Ɛn tämɛ rɛy nhial ɛn jiɛn wec kä Addis Ababa kɛ jiɛn ɛ kɛ wetɛ kä Mekelle Alula Aba Nega International Airport. Ni kɛ cuɔpdɛ ɛn wi̱ni ala cua lot ɛn ɣöö, cua lat ɛn ɣöö ci control kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ derɛ nyuur kɛ jɛ ɛ wa cuɛ thil gua̱a̱th. Mi nyuɔ̱th ɛn ɣöö ci brake ɛn dan dee nyuur kɛ jɛ kiɛ balance ɛn dan dee nyuur kɛ jɛ kɛ airport gua̱a̱th mi wa cuɛ cu thil. Duŋ ni ɣöö ci rɛy nhial cɛ nyuur ɛ to̱lɛ kiɛ yakɛ. Ciökɛ tin kɔn in dee kul nyuur kɛ kɛ, ca lat ɣöö cikɛ tuuk. Ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Duŋ ni ɣöö thilɛ ram mi ci yiëëdɛ lɔ̱ŋ kiɛ thilɛ ram mi ci li̱w thi̱n ɛ rɛy nhial ɛmɔ. Jɛn lɛ da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛ kɔr runi tëë pay wee ci rɛy nhial cɛ pɛn rɛy rol kä Ethiopia. Rɛy nhial ɛmɔ jiɛn ɛ kä Addis Ababa kä Kenya. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cukɛ li̱w thilɛ ram mi ci kɛn rɛydiɛn kɛ naath tëë kɔn ëë ci pɛn kɛ jɛ rɛy nhial ɛmɔ. Ɛn tämɛ ci riɛk ɛmɛ cɛ nyɔk ɛ tuɔɔk nyɔk ci rɛy nhial ɛmɛ nyɔk ɛ pɛn duŋ ni ɣöö thilɛ ram mi ci thi̱n kɛ jɛn yakɛ kɛ nyuurɛ. Ɛn mɛn tuɔɔk, riɛk ɛmɔ ka̱n ɛ lat kiɛ ka̱n ɛ ŋu mi ci ɣɔt ɛ la̱a̱t kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk gua̱th in da̱a̱n in jiɛn kɛ thi̱n kä Addis Ababa ŋu mi ci ɣɔt ɛ la̱a̱t thi̱n. Ala do̱ kua̱c kɛ jɛ kiɛ thilɛ ram ŋäcɛ. Jɛn gua̱th in da̱a̱n in jak thi̱n ɛn ɛmɔ. Mɛn di̱i̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ cikɛ kɛn kiɛ thilɛ riɛk mi. Kɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ jɛn gua̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Kiɛ ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn tin kuec kɛ lɛr in kɔn. Nuŋ kɛ kɛ. Gua̱th da̱a̱n di kɔn thi̱n,